Hello, the NLEU team calls doing Indic Dioid doing Discable and Scorpion Cloid. You're doing Mindy Tiny Request e Little Princess Trust. My Little Princess Trust in Gal Gwell or a gwmpas y byd I creu wygiau I pobl sy'n hefo cancer neu unrhyw salwch. So fel un o'r prif disgyblion, dwi bod yn cydweithio efo Blaen Saith I helpu nhw I drefnu'r diwrnod a mae wedi bod yn gweithio mor galed, mae nhw gyd wedi bod mor cyffroes ar gyfer y diwrnod, so mae wedi bod yn really nice cael gweithio efo nhw I helpu nhw cael gymaint arian a phosib ar gyfer yr elusen amazing yma. Mae nhw wedi bod yn gweithio.